أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا. Вайн Везачу Дала боху къудсий хьадисехь: «ХӀай сан лайш, аша къинош летадо-кх дийнахь а, буса а. Со ву-кх дерриге а къинош гечдийриг, дехийша соьга шайн къинош гечдар, ас гечдийр ду шуна». Валлахи, цул тӀаьхьа, валлахи, муьлхха лайно къа латийначул тӀаьхьа Деле тоба дича гечдийр ма ду цунна Дала. Суна сайна гина хӀума ду-кх хӀара, со цхьана меттехь волчу хенахь, и меттиг шена долахь йолуш волу жима къонах веара-кх суна тӀе сихонца. Шега хаам бинчул тӀаьхьа шен вежарша со цига веана аьлла. Жима къонах гира-кх суна шен юьхь тӀехь тарон бахаман бос къаьсташ. Суна тӀевеача, со мара а воьллина, вилхара и жима къонах. ТӀаккха цо соьга шеца чай мала аьлла дехар дира ша болх беш йолу лакха тӀера чоь чохь. Со реза а хилла, цхьаьна хьалавелара тхойша цуьнан чоь чу. ТӀаккха и жима къонах соьга а хьоьжуш воьлхара-кх. «Диканиг хир ду хьуна», — элира ас цуьнга. «ХӀун хилла дийца», — аьлла хаьттира ас цуьнга. ТӀаккха и дийца дӀаволавелира. «Валлахи, нах хуьлура-кх Рамадан баттахь терхьаш деш, ша зина деш хилара-кх». ТӀаккха цо куьйгаца ишарина гайтира зинан билгалъяьккхина хилла йолу чоь. Нахаца лелаш болу зударий хӀокхунна тӀебалош белхалой хиллера цуьнан. Мархин беттан цхьана буса зина деш волчу хенахь арахь маьждиг чохь терхьа ламазаш деш болчарах ца вашарш леладора цо. Цо дуьйцу ша воьлура бохуш ламаз дечарах. Цуьнан стол тӀе хинел хьалха къаркъа дуьллуш хиллера-кх. Наггахь бен, наггахь бен буьйса тӀех ца йовлара-кх цо зина ца деш. Цо ша дуьйцу-кх, и реза воцуш йолу йоӀ цуьнан тӀеялийча, оцу бусехь и дӀа а йигий, кхиниг ялий олара цо. Иштта дара-кх цуьнан дахар. АллахӀ ца вовзара цунна, Ӏелам нахах а, даӀват дечарах а воьлура иза. ЦӀена ву-кх сан Дела, дегнаш шен карахь долу. Цо дуьйцу-кх, Рамадан беттан цхьана буса терхьа ламазаш дечарах со ца вешаш Ӏачу хенахь, дийнахь марха кхобучарах со воьлуш хенахь, цхьа йоӀ ялийнера цунна, цуьнца хьала ца велира и шен чоь чу. Шена кхиниг ялий аьлла дӀайига элира цо. ТӀаккха вуьйш дӀабахара цуьнан кхиниг яло. Цо дуьйцу-кх, уьш хьабахкалц оцу хенан юкъа боьхан зинан кинога хьажа лууш телевизор латийра цо. Каналаш дӀасаеттачу хенахь шена езаш йолу боьха кино лахархьама, цо дуьйцу-кх, хьо гира-кх суна телевизор чохь. Хьо вара-кх кӀай духар доьхна цига чохь. Ша тӀаккха сацийра канал дӀасаеттачуьра. Хьоьга ладогӀархьама ца динера ас иза. Делахь хьо гина цецвеллера со. ХӀокхо хӀун леладо, хӀара саннарш кху чохь хӀинццалц хуьлуш ма бацара? Кхул хьалха и каналаш чохь Ӏелам нахана, дикачу нахана магош дацара-кх диканиг даржадар. И каналаш хьанна магош яра аьлча, песакъаллин, эшарийн, шеца пайда боцу ловзаршна яра уьш. Цо дуьйцу-кх: «Хьо суна мила ву ца хаьара, хьоьга ладогӀа лууш вацара со. Делахь хьо телевизор чохь гина цецваьлла, хӀара гӀалат хир ду бохуш, хьоьжуш Ӏара со. Канал дӀа ца тухуш, масийтта секунд елира, ах минот елира, минот елира, 2 минот елира со ца хуттуш канал дӀатоха. Аллаху акбар! АллахӀо доьхна хиллера со халиж мехкан цхьана махкахь волчу хенахь ас бина болу и хьехам зинан луьраллех лаьцна бара. Вайна иштта хилийта лиъча, хилур ма дацара и. Баккъалла а, дерриге хӀума хууш волу АллахӀе кхел яра-кх иза. И къонах нийса новкъа тӀе валар а, АллахӀе и верзар а, дохковалар а. Цо дуьйцу-кх, АллахӀ цӀена ву-кх и. Пурт охьа а йиллина, шиллерг а ца духуш, дагца ладогӀа хӀоьттира со. ТӀаккха дукха чӀогӀа велха волавелира со, кхул хьалха со сайн дахарехь цӀа а ца вуьйлхинчу санна. Хьуна со оцу сахьтехь долу хьал девзаш санна хетара-кх суна. Ахь соьга сайга къамел деш санна хийтира-кх суна. Воьлхура со тӀаккха, цо дуьйцу-кх АллахӀаца дуй бууш. Дуьххьара хиира-кх суна ийманан чам а, марзо а. Зина динашехьий? ХӀаъ. Къаркъа меллашехьий? ХӀаъ. Кхин зина дан хьоьжуш хилашехьий? ХӀаъ. Ийманан чам хаабелла-кх цунна. Ӏаьржа бодане долу дог тоба далле Ӏаьржа чоьнах тера ду и. Чу Ӏаьржа чоь чу волу хьо чохь бода лаьтташ йолу. Пен тӀе куьг Ӏуьттуш, ахь тогар хьаллатбан гӀерташ, хьан пӀелгаца тогар латош йолу кнопка ахь тӀетаӀийча, ерриге чоь серла лепа йолало. Иштта ду-кх бодане долу къинош латадар бахьана долуш Ӏаржделла долу дог. Нийсонан серлонаш, гечдаран серлонаш, къинхетаман серлонаш, стигланийн, латтанийн а сийлахь волчу Дала шена чу тоьхча, валлахӀи, бода серлоне хийца ма ло. Иштта гатто а шуьйралле, ирс хиларе, дог хьаделладаларе хийца ма ло. Иштта оцу лерамечу къонахчун хьал хийцина-кх хьан Дала. Цо дуьйцу-кх: «Воьлхура со тӀаккха, дуьххьара сайн дахарехь дӀахӀоьттира со ламаз дан». И ву хьуна 33 шо кхаьчна къонах, цо дуьйцу-кх: «Сайн чоь чохь лийча а лийчина, АллахӀе рукуӀе, сужуде вахара со. ДегӀ дегадора сан дукха чӀогӀа воьлхарна, цкъа а ламаз дина вацара-кх со». Цо дуьйцу-кх: «ТӀаккха со цу хьолехь а волчу хенахь чубаьхкира бахийтинарш йоӀ яло. Цецбуьйлуш суна тӀехьежа буьйлабелира уьш. ХӀара хьенех ву иза? ХӀара йоьлхуш верг ву иза? Цхьа-ши сахьт хьалха кхин хьолехь ма вара, хӀинца ламаз деш ву хӀара? Хилларг хӀун ду бохуш цецбевлла хьоьжура уьш соьга». Салам делла, ламаз дина ваьлча, велха а воьлхуш, ас цаьрга дийцира иштта, иштта хилларг. «ХӀокху йоӀана хӀун де оха тӀаккха?» аьлла хаьттира цара. «ДӀайига, дӀаараяккха», элира ас. Цо дуьйцу: «ВаллахӀи, я шайх Мухьаммад, оцу буса АллахӀе ас чӀагӀо йира, кхин цкъа а цкъа зина дийр дац, я кхин къаьркъа а мер дац аьлла. Дуьххьара сан дахарехь марха дан сан цу Ӏуьйранна. Цул тӀаьхьа кхо де даьлча, сой, сан хӀусамнаний, цуьнца хиъна-кх суна хьаналлин марзо. Изий сой дахара-кх хьаьжцӀа Ӏумрат деш АллахӀан дуьхьа».